ineyo saberedwa katundu wake ndi ineyo amene sonane ndimadziwa kutizimula ndikuba monso tikabera limodzi mafoti iwo akuba ine ndikuba pompo tikabera limodzi akatundu wake ndi ineyo ndili pano. Kumeneko kunali kulankhula kwa mkulu wa Chinyamata ku chipani cha Democratic Progressive Party DPP Norman Paul Chisale kwena kuti ulendo uno zobera zisankho kulibe ngati MCP adzikabera mavoti nawonso adzikati mbali nayi akuberanso mavoti choti katundu wake obera mavoti ndiwo Norman Paul Chisale nde mwadzimvera nokha Malawi Norman Paul Chisale kulankhula kumeneko ndiye pano tifuna tikubwerezeni maganizo a Samuel Wara amene akuna kuti kulankhula kotereko pa msonkhano kuchokera kwa mkulu wa chipani makamaka mkulu wa Chinyamata ngati Norman Paul Chisale ndi kulankhula kopanda khalidwe kapena kuti kulankhula kopanda discipline. Azungu amanena mawu kuna kuti two wrongs do not make a right. Chifukwa kuti akeso akuba mavoti sinde kuti iweyonso ulowe nkhani yokuba mavoti kuti zinthuzo zilondoleke. Ndeni kalimodzi pano panyasa voice box kuti mve kuti maganizo a Samuel Wara ndi otani pa nkhani imeneyi ndipo akamaliza mutu za maganizo ano in the comment section below pompano panyasa voice box. Yes, comrades, good morning and how are you? Mwaswera bwanji, muli bwanji. Comrades, campaign ndi imene tikuionayi. Tikakhala pe pa social media kapena ma TV tikona mene campaign ikuyendera ku MCP, mene campaign ikuyendera ku DPP. Amalawi mukatibone kwambiri zomwe zikuchitika pano pa chipani cha DPP pa campaign yawo ndi ku MCP. Abalalika to anthu awatu. Zipani zimene zizi zabalalika. Mukatimona Norman Chisale zomwe akupanga zena kuza mtundu wa Malawi palibe hope tu. Ukangata Norman Chisale ka discipline mulibe pang'ono. Mukamati presidential bodyguard pena pake bodyguard wake ukangati ndio sokonezatu bodyguard umene uwotu. Akwaipisira mbiri tu amtalika. Norman Chisale is a senior bodyguard, chief bodyguard wa APM. Koma ngatali director of youth, zokamba zake azikamba zimena ukamba zo Mararis. Aupeleka picha yoipa kwambiri kwa achikulire apita mtalika. Kaankhidwe kamena kuyankhula Norman Chisale m'misonkhano as director of youth. Sakuyankhula bwino yayi. Pazi ultimate actic. Muntu ena makandika uka discipline kena kake ukamayankhula. Kwa zimene kuyankhula zichi uzikhala nazo ndi umboni kuti uzachitadi kapena suzachita. Ngati kuli nkhani yobera zisankho inde to service sikugwiza nawo. Kwa amene akuyankhula iwowo akonesa kuti pena pake andikalibate komwe sikali controllable. Sho muntu ena mazipaka control ukamayankhula pagulu. Agwada pansi akuyankhula zoti ngati kubedwa zisankho nawonso azakhala pambali kumabera nawo zisankho. I don't think that it is giving a very wrong image of chipani cha DPP. Sapanga chocho yayi. Ngani yakuba simati saso nawonso uzikhaso wakuba. Akamati send a thief to catch a thief. Samane na zeni zimene amangonena koma woti yayi akamaza bera chisankho wa MCP ineso zakhala pambali pa ndikuberanso. Mwina sana pange teacher of school. I don't know how far he went with his education. Koma as bodyguard wa former state president. Akalendi discipline ina yake ajisaleo kumenalio. He's a good man. He's loved by so many people. Koma mulomo wao zokamba zao pena pake azizipaka control. Koma sazizi wota ndi background ya usilikali. Mutu kandi ukakhala silikali umakandi discipline yake yapadera. So ukatenga udindo wa kuchipani kulowesa kunchito yomwe kuziwa iweyo ndikumasokoneza kayankhulidwe. Ndetu usilikali wako siunaphuze mchoonadi. Siunaphuze. Chwa silikali amakhala ndi discipline ina yake yapadera. Mawu amene akutusa Chisalewa kukhuza ndi kubedwa kwa chisankho. Inde it's not good kuti MCP ibere chisankho. To service tikufuna. Koma kayankhulidwe kumoza mtundu wa Malawi amaya amayamba kukayikira kuti akukamba kuluwa ndi chani. Because the man ndi munoziwa kwambiri Chisale is a billionaire, ali ma business akulu ali ma galimoto komanso munthu yemwe ama president kwambiri ku DPP.
chifukwa ndi bodyguard wandani wa president opumba. So mayankhidwe amene wawa pamakhala povuta kwambiri kuti anthu akhulupirire zimene achisala kukamba, komanso kuti munthu amene achisala kumpangira kampeni uchipani chimene akuchipangira kampeni kuti anthu achikhulupirire pamakhala povutirapo. Khalidwe ndofunika kwambiri. Chimozimozi anzathu a MCP, achairman aku Central Women, achairman achipani cha MCP achilondola, Zebron chilondola, something like that. Mene ananyozera Patricia Galiati muja ngakhala panga withdraw mawa manager, koma zoveza chisoni kwambiri kuti anthu akulu the whole regional chair of Central Region kumanyoza Patricia Galiati. No, that's not good. Ngakhala panga withdraw inde mawa zikuti amwina analakwisa, koma bet amalawi tamva khalidwe lawo sila bwino lotero, si bwino yayi. You don't just have to make somebody very subjective. Kumangonyoza mai Galiati, amapanga chonchi. Zogwesa mphai kwambiri. Zogwesa mphai. Inde apepesa mwina kuti alakwisa. Komabe chiganizo choti inali rare yayikulu ndithu achipani. Akuluakulu onse Secretary General pomwepo. Basi wina kungozuka kuyamba kunyoza mai Galiati. Basi anthu ena kumaombera m'manja. Amalawi zandigwesa mphai kwambiri. Ndale tsamapange choncho ya. Ukakhala chairman wa chipani uzikhala woganiza. Kapena ukakhala ndi udindo wa chipani uziganiza. Kwa zimene ndikuyankhulazi akumvera akumva bwanji. Nanga mai Galiati agajoze bwanji pamene popo. But I know mai Galiati, she's a responsible woman, very much dedicated in terms of behavior. She understands kuti anthu ena amakhala pa misala, ena amakhala kwa nthabwino. Pali zizina inde samayangira. Koma na MCP azebro chilondola kumene aliko, aina kuziwa kuti panopa it will be very difficult ndi khalidwe mene akuonesa a chairman achipani cha MCP ku Central Region kugulisa Chakwera. MCP mvale zilimbe Chakwera panopa muvutika kwa basi kumugulisa. Chifukwa Chakwerayo palibe chomene angaloze ngati state president. Olo iniyo ngati iniyo ako MCP palibe chomwe mungaloze chomwe Chakwera apanga kumalawi kuno anthu tukhutira kwa pasaso vote. So you have got tough time. And mkamapanga choncho kumanyoza anthu personally. Nanso ndiyo ta MCP mukuvomereza kuti Chakwera sazawina zisankho. Chifukwa amai Galiati aupanga kampeni ya bwino kwambiri ndi msogole wawo Deso Kabambe. Mwalephera mukamba kuloza zala anthu ena omwe kampeni yawo sakukunyozani inyo mkungu anyoza pamene mulibe chomwe mungaonese kuziko la Malawi chomwe mwapanga kukhuza nkhani ya chitukuko yomwe imapangisa munthu kukhala bomu. Achakwera tinapasa vote ndi cholinga choti azatukule ziko lathuli. Koma Chakwera sanatu 5 years palibe chomwe apanga. Zifukwa zake zina zomwe Chakwera aliphera kupanga bwino ndinuyo a chairman akuchipani cha MCP ku Central Region azebro chilondola. Mtima wanu khalidwe wanu zimene zili mkati mwa inuyozo. Mulibe upangiri wabwino walangiza Chakwera upanga bwino. Mwalephera kwalangiza bwino wa Chakwera. That's why palopa zikukuwa wani mukamona mai Galiati akupanga kampeni ya bwino ya Deso Kabambe. Sanyoza munthu angokamba zimene zapanga kalwa bomu. So comrades Malawians, muone bwino muonesese kampeni yomwe ikupangidwa ku DPP, muonese bwino kampeni yomwe ikupangidwaso kuti ku MCP. Amba kunyoza ma individuals, amba kubwera too personal kumanyoza anthu ena azipani zina omwe ali ndi mbiri yabwino pandale. Chonda Malawi poza vota kapena makapita ku makampeni. Mukamaona anthu akamayankhula amene akuyankhula zathu DPP ndi MCP muziwe kuti mwayiwo usogoleri mulibe. Tentingona maso kwa Kabambeku komwe anthu sanyoza anthu samanyozi azimayi sanyozedwa. Ziko kwambiri bawa bwino.